Hello, jotana difar kaham ani subscriber no ang tini kai sanok bai kok share khalai nai ta kok kai ekdom wana masing sase kok kai borok to kangma borok bisas khai galak kai kok ongkha emang go ang tabok difar thupugo emang nungmani ekdom kiri masing sa wana masing sa kai emang nungmani borok bisas kha khai no khaya ang opla sia kai ta emang nung belai bura buri kainoi emang phayoi ano aitheng khai ni sago ang to pung tabon nung sai khani ko video ekdom video ni last ang sai khano nai ang tama khai nok video no pais dara loge roi tongdi imo kubboi kongno kunang mitha bari nong no saya tabok gang tabok toy kuganai nok video no pais dara se loge roi tongdi do kai borok to bisas kha kai no khaya ang obla sia to pung ang je emang nung mani to ang to khai nang bele no ang to actually block khaya hini tong mani no kai okong no para share khaya hini tong mani no to pung ang share khaisino hini chongkoi share ma khai kya nok bai okna bagai request khayo do nok nai tong le video no pass gora ang tabok toy ko ganai do jotono nai tong le loge ro nok nok mangkhana khai ang tabok toy koi pe kha nok bises khai galak nok toy koi ke ni gani phone khat tabok toy koi ke sa ni nok loge ro tong di video no pass gora do ang nung tuni plug no loge ro tong na ang tabok nai di mane khuni lakha kai ang tabok thami di tongo no video no pass dara logare tongdi ang tabok bor thang actually ang tabok thang tongo do kulun di sara saram kha salbo di chuk sogong kha ekdom kulun di sara songsi mane khoni toy phejang tanai de do kathi mombati tojak angka finally phai sabai ka bira phanga phango nok nok mangkhana ai yomnen emon chin no korani bira phanga phangno tangkai nagi ang tabok bira phanga phango du kati mu mati tangkai sok nau hingkai logar tongdi video no pass jara do ang tabok du kati mu mati sogano camera ingai to ha kumbani tojak tulisi balai tojak okay dukati tojak nim tojak no logar tong do khoma khoma so dei toy bo khapsa ma tojak toy kathat dukati mu mari soje gani laki dati masuk nai sal dikit chop lai suni sal dikit chong no nai tongo mane nai di tulisi balai no khai toy ingo nai do toy obai sorgoro nai do anta sobai lagano esa asuk ya khai to mata ingo na tong ya bleda tini eman khei emango nubu nungkha obani bainang tabok borok bisas khai pung khaya pung ang tabok do kathi mombati soitongo naide nong nugui mangkhana tak phono nang do kathi mombati soka nungkha do kathi mombati soitongo emango emon ki nubu nungkha ang tabok video paikheche nono last por je sai khana nai do nok na ase tong ni video no paisura
nungkana nog nungkana bele birafang yapang gorjama nadi birafang yapang gorjama emon logere tongdi emon tini budbat emon theunai oboni bairok dei saka sia emon gano ta thui basa mane sang eke emon nungoi thui tongmani somoyo ta obono tak thui basa kai tak nang ma khai nungka logere tongno nungode boisa bekang kesa top se khai do is ta kyau khungno kesa te lui logano ang kesa khulungano ang actually akhai tabok khulumai kabak paikha nong nugui mankhana naidi do kathi mombati bo sogoi roka gai mono tai roka lain thansine ang ga bonang tabok khulum kabai thangka oi actually naidi oi ta hingkai mono kai nogo thang sang nai do tang mane ro nongya hingkai asono ang tabok nogo thanai no logere tongni do bijino pastora gang taboi ro do kathi mombati soi kalang rakha nong nugui mangkhana nadi do kathi mombati soi kalang kha birafang yapango hingkai nog tabang ta nogo thangano nogo thangkai jotto saikano sinai nog bijino pastora logo tongto sinai ade nok nog mangkhana ang tabok dakte net matha sinai ang sakti phiri manai tabok aro ang tabok sak dakte matha sinai ang jang aro sakti phiri nai ka ses sakti phiri manai ya dakte ang dakte sono nogo logere tongno ang takon no masuk ka ang taba khai no sopai ka do nong nugui mankhana ang taba on toy no 7 bar mokol mokomin nungnai nong logere ton nai nong nugui mankhana nungkhang tulisi balabai hingka bo hingkai taklai sai khano sinai nong no bakha khulugoi no actually emango ake samani karon khai ta hingkai nijoni bobishono rokha khainani bagise mane emango samani ta hingkai bipor apor ongya toi mane yaksi yagra thaipung hingkai aro nijoni rang puisa don sompoti mane komi atoi ahene ano emango samani se nogo boto bisas de khai khaya omotang sia hingkai nini actually nogo nukhung merang dio mane bipor apor takjaya toi gam korong tongna bagase omtheke khaidi hine ano emango sago hingkai nokbo khaina musui tongo hingkai khaijajadi nongni bagase nog rok khaungnai ang obono ang actually borok bisas kha khaino khaya hine ang obono video khaya khaiga lakhini tongmani se topung video khaika no bisas de khaino khaya oboto nongni uporose ang oboto sajamaya hingkai jotona hambai hingkai ang next video rogo nogoi malai jalai sinai next vlog o jotona hambai do।